Yahweh, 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 ndinu woposa zolankhulidwa. Yahweh, ndinu woposa zolankhulidwa. Yahweh, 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 ndinu woposa zolankhulidwa. Yahweh, ndinu woposa zolankhulidwa. Yahweh. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 11 January 2024, subtopic: mwana opemphera, mwana opa Mulungu. Genesis chapter number 48, tikuwerenga verse number 18 mpaka na verse number 22. Mawu otsogolera: Yakobo adalitsa ana a Josefe. Verse number 18, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo Josefe anati kwa atate wake, 'Msatero, atate wanga, chifukwa uyu ndi mwana woyamba. Ikani dzanja lanu lamanja pamutu wake.' Koma anakana atate wake nati, 'Ndidziwa, mwananga, ndidziwa, iyenso adzakhala mtundu wa anthu, mtundu wa anthu, iyenso adzakula, koma mphwache adzakhala wamkulu ndi iye, ndipo mbewu zace zidzakhala mitundu yambirimbiri.' Ndipo anadalitsa iwo tsiku lomwelo nati, 'Mwa iwe Israeli adzadalitsa, adzadalitsa kuti, Mulungu akuyese iwe monga Efereimu ndi monga Manase.'" Oh, haleluya! Ndipo anayika Efereimu woyamba wa Manase mayo. Ndipo Israeli anati kwa Josefe, 'Taona, ndili nkufa ine. Mulungu adzakhala ndi iwe, adzakubwezeranso iwe ku dziko la makolo ako. Ndipo ine ndakupatsa iwe gawo limodzi loposa la abale ako, limene ndidalanda dzanja la Aamoni ndi lupanga langa ndi uta wanga.'" Wow! Podzadzani minofu, mwana Mulungu omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti gogo opemphera, ngati tikuyendera limodzi tsiku ntsiku, kawiki kameneka takhala tikunena kwambiri wopemphera, wopemphera, opemphera. Tinaona ife patient wopemphera, ndipo tinakambirana amarani amasiyana bwanji ndi patient osapemphera. Ife tinaphunzira. Ndedzuloli timamona ife gogo pa Mulungu, gogo opemphera, and chitsanzo chake ndi Yakobo. Gogo opemphera amacheza ndi ana, gogo opemphera amadalitsa ana, gogo opemphera amapempherera ana, gogo opemphera, opemphera odziwa mawu, gogo opemphera sachita zachibwana, gogo opemphera ali ndi udindo pa adzukulu, udindo pa dzukulu. Tiagogo tina timene sitidziwa Mulungu ndi timene tikuzunza kwambiri makwalalamu. Tiafiti ta agogo tili mmakoleji, phunzitsa ana ufiti. Mdzukulu, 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 kamwana kakang'onong'ono kaphunzitsa kale ufiti. Bwanja udzagogoda mayako, udzathidzimula mayako. Believer, usanditsutse kwambiri, makamaka kuno ku Afirika dzadzadza zimenezi. Tiana tating'onoting'ono kutiphunzitsa kuyendesa ndege za ufiti, tating'onoting'ono. Ndianati natikuulula agogo ndi amene andiuza kuti ndi akakhathewa mama ndi hamala. Ne mwana uja kuulula mayi ake atafa kale kuti moyo ubwezeresedwe kuvuta. Boma langa la Malawi idalengeza kuti ufiti kulibe, pamene zifitizo zilipo. Adapasa kuti azisangalala kwambiri zimfiti, chifukwa kuti boma idaletsa kuti ufiti kulibe. Ndezi kuchita kutasa, kusangalala, kumangouluka ngakhale mmasana mfiri. Tiagogo, tiagogo, tiagogo tosapemphera, tiagogo tosapemphera ndi timene tikuthamanga ndi anyamata. Tiagogo tosapemphera ntimene tikumaliza chani, akachasu. Tiagogo tosapemphera ndimene tikuluka kwambiri. Atipase chitsanzo ife Yakobo, gogo pa Mulungu Yakobo, osamalira liwu la Yakobo, opemphera Yakobo, akufika kucheza ndi ana gogo chezeka. Tiagogo tina lokulera mwana salera olo akhoza kukhala kumbuyo kwa mayi banja ya kamwana kakoko kandikodzera, ah, kandinyera kamwana kakoko, ah, ah, sinofuna ine kununkha mikodzo. Ai, ai, ndakana kagogo, kagogo tiagogo, koma tiagogo lopepera. Ndedzoti manena kuti masiku tili nawo ano agogo ngambiri. Kalekale bola timati mwina mudzi mmapezeka agogo ochepa. Lero agogo alero ayambira zaka 30, chifukwa ali ndi chidzukulu. Mdzukulu wake amati, "Agogo, muli bwanji?" Kuyang'ana, "Ah, inunso ndi agogo bwanja?" Dayi, ali zidzukulu ziwiri amene munthu wa zaka 30 atali mdzukulu ziwiri. Ndiye mwana wanuyo amene abereka anzake, inu ngwa zaka 30, mudambereka mwana wanuyo muli zaka zingati? Naye mwana wanuyo abereka ali ndi zaka zingati? Mukafufudza ndi dodolido, kuli chimpwirikiti chakubala. Zilibenso kuti zaka 18 akangopesana ni mamuna, munthu akubala kanzaka 10, ka mwana wa zaka 11. Mzipatalamu zikutheka, njira ikachepa doko langu tenga siza kumangong'amba mimbayo, bora mwana atuluke. Bwanja agogo, agogo alipwirikiti agogo. Moti ntchali chiyanu agogo ngambiri, olo mutu mwawo mulibemo tsitsi loyera, olo mano awo ali bwinobwino onse, koma ndi agogo. Mukafufudza ali mchidzukulu. Mati nenene gogo adzopa Jehova, anadzaphunzitsa mawu a Mulungu ali ang'ono. Palembedwa ku buku la Miyambo, phunzitsa mwana poyamba, ngakhale atakalamba sadzatanieri, sadzachokamo. Agogo, ana anu mwakonde, zidzukulu zanu muzisamale, muziphunzitse mawu a Mulungu, onga Yakobo amene ankacheza ndi ana mpakana anawo kumankhumbarira ana, nkumahagana nawo, nkumakonda adzukulu. Tiagogo tina tikudana ndi adzukulu chifukwa ti adzukuluto tidaulula kuti agogo ankatiphunzitsa ufiti, agogo akufuna za ufiti, za using'angasing'anga. Na adzukulu adakana moti samapitako. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni. Haleluya! Gogo opemphera, opemphera amavomereza kuti ndine gogo opemphera, amavomereza kuti ndakula, ndakalamba, opemphera. Ukamuyitana, "Gogo, muli bwanji?" Amachita kusangalala, "Ndili bwino, mdzukulu wanga, uli bwanji?" Kuchita kusangalala. Koma ti agogo rosapemphera, kumuyitana gogo, wayambana naye, akutukwana, akulalatira, mpaka nangati pali mwala akhoza kukugenda nawo. "Ndabereka bambo ako ndini, ndabereka mako ndini, ugogo wacho kuona kwani?" Kakufuna kuti kachimwe, kafuna kachitebe ngati mtsikana. Munthu obadwa 1960 chakuti mpaka na pano utsikana munoyamba chama 1980, muli ndi zaka 20 chakuti, monsemu mukudyerera, mukunjowa ndi uchitsikana, mpaka na zaka zama 2000 mukufunabe, "Asisi, muli bwanji?" Iniyo ndinu asisinu, ndinu mtsikana inu, mukumati kwana bwanji? Anthu akamati agogo, chiwanda choyipa chachigololo, mufuna muthamangebe ndi anyamata, akuthyolani misana. Agogo ena atha uluma, atha kuwonongedwa ndi anyamata, kumbwambwana, gonana ndi ana amphamvu zawo. Zotsatira zake ti agogo tina tatikwirira. Mudzikula, vomerezani kukula. Tiagogo, tiagogo tosapemphera. Kangana ndi anyamata, andikhoza kukumenya, andikhoza kukumenya. Zona, zona. Kantala kakulukulu mufuna muyambe chibwenzi ndi namwali. Zona edi? Nkumazemera, mamuna sakalamba, mamuna sakalamba. Voice yanu inkamveka choncho kale. Mukati mamuna sakalamba, mamuna sakalamba, munkanena choncho kale. Kuchepa kwa mano, mukuti mamuna sakalamba, mamuna sakalamba, eh? Munkayenda choncho, muyenda bwanji mmendo itatu? Thupi yanu idali choncho kale. Mungatothamanga inu, mukamati mamuna sakalamba, mungalime ngati kale. Bwanji mwapanga retire? Mukamati mamuna sakalamba, chinzimu chakugwa chachiwanda. Gogo pemphera amavomereza, chifukwa kukalamba ndi ulemerero, ndekuti Mulungu akusunga, akutetezera. Koma tiagogo tiafitiri sitimavomereza, tikumafunabe kuthamanga ndi ana ang'ono. Samalani, samalani. Haleluya! Lero tikunena kuti tikukamba za lero, mwana opemphera, mwana wopa Mulungu. Nkhani iyi itipititsa mpakana ku chapter number 49. Apa tikunguyamba kumene, mawa tiyipitiriza. Mwana wopemphera. Makolo nonse muli bwanji? Mwana wopemphera sazunzayi, samazunza. Makolo mundivomereza, mwana amene ali intercessor, mwana opemphera, oyimba kwaya, amene adatembenuka mtima. Sindikunena za ana opita ku tchalichi, ayi, chifukwa viwana vina vimapita ku tchalichi, koma makhulukhu ana, mbava za ana, zili nzibwenzi, zimagonana ku tchalichiko. Ndikukamba za mwana opemphera, mwana opa Mulungu, mwana oyenda mawu, mwana opulumutsidwa, mwana ameneyi amachita kunyadilitsa makolo, mwana ameneyi sapereka busy kwa makolo, mwana ameneyi Jehova amakhala naye cholinga. Pali ana awiri apa, Manase ndi Efereimu. Pali ana awiri apa, ana a Josefu adabwera nawo kwa agogo wawo. Agogo aja akudwala, gogo adayamba kunena ana alipompo, koma sankaona. Aunena kuti ana ako oyamba ndi ananga. Kenako Josefu akuti ndabwera nawo, alipo mpano yawa. Ana aja Josefu adabwera nawo nkuayika pamaso pa atate wawo kuti adalitse. Agogo adadalitsa anawo, adasanjika manja anawo. Baibulo ikunena kuti Josefe adamtenga Efereimu kumuyika kumanzere kwa Yakobo, adamtenga Manase kumuyika kumanja kwa Yakobo, ndikuwauza kuti adadi adalitseni anawa, dadi apempherereni anawa, mwakula mulengeze mdaliso pa anawa. Gogo pemphera, kulengeza mdaliso. Koma chimene chidadodomesa Josefe, Yakobo popemphera adapingatsa manja, adatenga mkono wa manja kuwuyika pa Efereimu, ndikutenga wamanzere kuwuyika pa Manase. Koma Josefe ana adayika bwinobwino kuti madala akangoti manja awo, mkono wa manja upite pa Manase, mkono wa manzere upite pa Efereimu. Koma mkuluyi mikono yakeyi adayipingasa. Kandi Chichewa chimene ndikulankhula chikale sindikudziwayo. Adachita chopingasa powapempherera. Zidamvuta, zidamsausa kwambiri Josefe. Oh, haleluya! Sadadzimvomereze, sizidamkondolese Josefe. Manja adawatani? Adawapingasa. Oh, haleluya, haleluya! Oh, haleluya! Verse number, is it 15? Ndipo adadalitsa Josefe nati Mulungu pamaso pake anayenda makolo anga Abrahamu ndi Isaki, Mulungu amene adandidyetsa ine nthawi zonse za moyo wanga kufikira lero, mthenga amene ananombola ine ku zoyipa zonse, adalitse anyamatawa, dzina langa litchulidwe pa iwo. Ndi dzina la makolo anga Abrahamu, Isaki. Iwo akule nakhale khamu pakati pa dziko lapansi. Ndipo pamene Joseph adaona kuti atate wake adayika dzanja lamanja pamutu wa Efereimu, kudamuyipira iye, ndipo adatukula dzanja la atate wake kulichosa pamutu pa Efereimu ndi kuyika pamutu wa Manase. Wow. Oh, haleluya! Manja adapingasa. Mafuna chiwa chimenechi komanso ndikuchipeza apa. Tiyerekeze mwakhala pansi ndi mikono anuyi, malo mwakuti kumanja kukhale kumanja, mudatenga dzanja lamanja kupita kumanzere, yamanzere kupita kumanja. I think ndikulankhula zomveka ku dziko. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Zidamvuta Joseph. Dad, dad, Iyayi, wamkulu Manase, wamkulu ndi uyu. Ikani dzanja lanu pa mwana wamkulu, dzanja lamanja ikhale pa mwana wamkulu, dzanja lamanzere ikhale pa mwana wang'ono. Tunena kuti mwana wopemphera, believer, mwana wopemphera, kudalitsidwa sizikutengera kuti ndi mwana wamkulu kapena ndi mwana wang'ono, ayi. And m'buku la Genesis ife ikutionetsera zimenezi kuti Mulungu, amene timpembedzayi, tikupembedza Mulungu Yawe amene ali woposa zolankhulidwa. Pali miyambi ku Chiyuda, amadalitsa mwana wamkulu. Mwambi wa Ayuda ndi umenewu: kaya ndi ufumu, ka madaliso, ka pazochitika, ka ndi maudindo, ku Chiyuda amadalira kwambiri first born. Koma Mulungu amadalitsa aliyense amene amfuna. Ndimafuna ndilimbikitse wina: m'banja lanu ndinu akumapeto, m'banja lanu ndinu apakati, sindinu mwana woyamba. Mulungu amene timpembedza iye amayang'ana mtima, sayang'ana kuyamba kubadwa, sayang'ana kubadwa pakati kapena umapeto. Amayang'ana opemphera, amayang'ana amene mtima wake walumikizana ndi iye. Nchifukwa chache tikunena kuti mwana opemphera. Joseph zidamvuta. Dad, dad, monga Ayuda, mwana odalitsidwa, madalitso ochuluka apite pa Manase. Yakobo akumuwuza Joseph, "Joseph, ndimvetsere, ndimvetsere Jacobo. Pano kumwamba kukulankhula kuti wamkulu kuyambira pano ndi Efereimu. Madalitso ochuluka apita pa Efereimu. Inje Manase nayenso adalitsidwa, koma kwakukulu kumwamba pasankha uyu wang'onoyi kuti akhale wamkulu." Believer, mbuku iyi kuyambira pamene tayamba ife tikudziona zidziuchitika. Believer, usanditsutse. Kuyambira kwa Abrahamu, Abrahamu ali ndi ana awiri, wina wa lonjezano, wina wopanda lonjezano. Wopanda lonjezano ndi amene adamba obadwa, koma Mulungu adasankha ndi kudalitsa Isaki wang'ono. Ismaeli saudalitsidwa. Mukamawerenga Baibulo, adachita kunena, "Udzakhala mtchirewe, udzakhala wa mauta." Kamaura ka Ismaeli kokonda nkhondo, nkhondo pang'ono basi, tingugendana, tinguthidzimulana, tithibulane, kantchire ntchire ka Ismaeli. Isaki ndi amene akulandira mdalitso. Mukafufudza, ngwang'ono, ndipo Mulungu sasamala kuti ayamba badwa nguri aa, koma amene ali woopa Yehova, mwana wa mapangano ndi Isaki. Nayenso Isaki adabereka ana awiri, ma twins. Atabadwa, maganizo onse amwambo a Chiyuda nkumanena kuti madalitso onse akuyenera kupita kwa mwana wamkulu Esau. Anaja adabadwa awiri, Yakobo ndi Esau. Ndipo badwa anaja ali m'mimba. Mayi awo adalandira meseji achina Rabeka akunena kuti m'mimba mwakomo muli ana awiri, mitundu iwiri idzatuluka m'mimba mwakomo, ndipo wamkulu adzakhala kapolo wa wang'ono, meaning wang'onoyo ndi amene akudalitsidwa, osati wamkulu. Ameneyo ndiye Mulunguyo, believer, amene ndiye Mulunguyo. And zikuchitika zimenezo. Haleluya! Ndiye muone, mukawerenga Genesis chapter number 20, is it 21? Oh hallelujah, verse number 15, komanso Genesis chapter number 25 verse number 23. Tikaonanso 25 yomweyo verse number 22, akuti mwana wang'ono akudalitsidwa. Ndi apa tawerenga apa 48 verse number 14, Efereimu ndi amene akudalitsidwa. Mukawerenga buku lija la Oweruza chapter number 6 verse number 11 mpaka na 16, mudzaonanso kuti Gideoni ndi amene akudalitsidwa pakati pa akulu ake. Gideoni ni mwana. Oh haleluya! Mukayang'ananso buku la 1 Samuel chapter number 16, mudzapeza kuti amene akutengedwa kukhala mfumu ndi Davide. Achina Eliabu alipompo, achina Sama alipompo, achina Aminadamu alipompo, Aradai alipompo, Anetaneli alipompo, Aozemu alipompo. Onsewa ndi ana a Jese. And Davide nkuti ali kutchire akuweta nkhosa, sanamuwerengere. Koma kumwamba kudasankha last born, kumwamba kudasankha mwana wang'ono. Leronso tikuziona apa, Jacobo akudalisa ana a Joseph. Ndiye bwana Joseph adayika anawa in order, wamkulu kumanja kwa Yakobo, wang'ono kumanzere kwa Yakobo. Koma Yakobo podalitsa, manja ochita chopingasa, manja adapingasa. Dzanja la manja adapita pa Efereimu, dzanja la manzere kupita pa Manase. Zidamvuta Joseph, "Daddy, ayi, bwanji mukupanga choncho? Wamkulunguyu, bwanji mukupanga choncho? Uyu ndi woyamba kubadwa. Musatero daddy, musatero." Ndiye daddy uja uyankha. Haleluya! Daddy akuyankha verse number 20. Oh haleluya, verse number 20, adadi akuyankha ati, "Ndipo adadalitsa iwo tsiku lomwelo nati, 'Mwa iwe Israeli adzadalitsa, kuti Mulungu akuyese iwe monga Efereimu ndi monga Manase.'" Kumapeto kwa verse number 20 anakuti, Ndipo adayika Efereimu woyamba wa Manase." Kumapeto kwa verse number 20, Ndipo Yakobo adayika Efereimu woyamba wa Manase." Chopweteka ichi, nchopweteka ichi. Muli bwanji ma last born nonse? Muli bwanji konse kumene muli, ma last born? Ndiye ndi uthenga wabwino kwa inu ngati mungakhale wopa Mulungu according ni Baibulo. Chisomo chilipo chodzasankhidwa pamene ku dziko kuno maso awo, maganizo awo ali pa mwana woyamba, pamene Jehova amayang'ana mwana amene ali wopa Mulungu. Ndilangize ine, inu otsirizira kubadwa. Nthawi zinanso ku dziko langati ana tomalizira timakhala tombwambwana pang'ono. Believer, sanditsutse, paitana tinatake timakhala tosimbwa chifukwa chotsirizira. Chisomo chikakula, ena m'mabanjamu ana amene alongosoka, amene Ambuye asankha, ndi ana otsirizirawo. Mwana woyamba ombwambwanako. Ena muli ndi ana awiri, mukundivomereza, "Abusa, ndi ana awiri. Mwana anga woyamba ombwambwana pang'ono, koma wang'onoyi better." Ena pa ana anu awiri onsewo ngabwinobwino. Ena pa ana anu awiri, wabwino ngoyamba, wang'onoyi chifukwa chakusimbwa ambwambwana. Koma kumwamba akafuna kusankha, chisomo chikamgwera last born, amadzakhala mtsogoleri wa onse. Even pa ana a Israeli apapa amene akudalitsidwa, amene akukwezedwa, amene akusankhidwa mwapadera, Baibulo ikukamba kwambiriso za Joseph. Mukawerenga kumapetopeto, makamaka chapter amene tawerengachi cha 48, believer, Yakobo akumuuza kumapeto kunena kuti, "Ndakupasa iweyo gawo." Pamandidalitsa pamenepa, verse number 22: "Ndipo ine ndakupatsa iwe gawo limodzi loposa la abale ako." Mukuipa limene ndidalanda mdzanja la Aamori ndi lupanga langa ndi uta wanga. Mukafuna fufuza gawo limene kuti ni gawo lanji, muwerenge Joshua chapter number 24, verse number 32. Adapasidwa Sekemu ngati cholowa. Josefe adapasidwatu Sekemu. Joshua pamene ankapereka cholowa adasunga liwi kuti Josefe adapasidwatu Sekemu kuti ikhale cholowa chake. Ankagawira enawo pamene uyuyu cholowa adapasidwa ndi adadi wake asadafe, ali ku dziko la Igupti. Adadala Josefe. Mukawerengera, Josefe si first born ayi. Josefe akulandirarwi ndi mwana. Josefe ndi mwana wa mkatikati. Alipo akuluakulu ake, adalipo oyamba kubadwa a Rubeni, adalipo oyamba kubadwa a Simeoni, a Levi, koma Jehova adalola kudalisa Josefe asadamwalire Yakobo, kundalisiratu pamene Rubeniyo asanadalisidwe. Why? Mwana opemphera, mwana opemphera zake zimalongosoka akali mwana. Mwana opemphera tsogolo lache machita kuoneka ali wang'ono. Mwana opemphera anthu onse amamchitira umboni. Mwana opemphera dzanja la Atate limakhala pa iye. Mwana opemphera Mulungu amachita naye koposa. Tikupembedza Mulungu woposa zolankhulidwa. Sizija zoti ayi, koma mwana woyamba ndi amene. Tamvera, Yawe oposa zolankhulidwa. Kaya manena chani anthu, ameneyi ndi mwana wa kumapeto, ameneyi ndi mwana wa mkazi, ameneyi ndi osaphunzira, ameneyi alibe tsogolo, ndimafuna ndikulimbikitse, Yawe ndi woposa zolankhulidwa. Anthu anena chani pa moyo wako? Anthu anenanji? Kakutemberera, kakunena kuti sungachite kanthu, tiupembedza Yawe amene amarenga osaphunzira nkuwayika pamwamba, alendo nkuwayika patsogolo, ana omalizira kubadwa nkudzakhala otsogolera mtundu. Mundimva ka? Nthawi ndimanena pano, chisomo chimayendako pang'ono kwa ana oyamba kubadwa ngati mayi awo adali owuma, chifukwa inenso ndine mmodzi, first born m'banja lathu. Mayi anga adamba abereka ine. Mayi akakhala kuti adali wowuma osabereka, akadzabala mwanayo amakhala chiphona. Werengani Baibulo anu bwinobwino, werengani Sarai. Sarai atakhala opanda mwana kwa zaka, adabala Isaki, chiphona Rabeka. Haleluya! Teni mukaone ujeni, mukaone nda achina Manowa, adakhala nthawi itali osabala, atabereka Samsoni bwa? Chiphona. Elizabeti ndi Zakariya bwa? Kukhala osabala nthawi yatali, atabereka Yohani munthu wamba, chiphona. Hana bwa? Kunyozedwa ndi Penina, koma atabereka, adabereka Samueli, chiphona. Believer, tikuyenda limodzi ka? Azimayi ouma amene akhala asanabereke, akangobereka, tamverani, amabereka mtumiki, amabereka odzozedwa. Ana oyamba m'Baibulo amene alongosokako pang'ono ndi amene amayi awo adali wouma, ndi ena ochepa pang'ono. Oh, haleluya! Koma mudzapeza ngati banja idali bwinobwino, ana akumapeto achina Davidi, ana akumapeto, ndi ukambadza ana akumapeto, ana akumapeto, ana akumapeto ndi amene asankhidwa achina Yakobo, ana akumapeto akusankhidwa achina Josefe, ana akumapeto akusankhidwa achina Yuda, pamene Rubeni ndi Simeoni ndi Alevi alipompo. Mwana opa Mulungu. Ndili ndi funso ine: mumamopa Mulungu? Nene ndi anyamata anzanga, mumamopa Mulungu? Atsikananu, mumamopa Mulungu? Eferemu apa atenga ulamuliro, Eferemu atenga udindo, zibe kanthu ngotsirizira. Eferemu adzozedwa, zibe kanthu ngwakumapeto. Eferemu atengedwa olali last born. Eferemu akhala wamkulu, Manase wang'ono. And zidanchitikiranso zimenezi Yakobo ndi Esau. Esau kudzakhala wang'ono, Yakobo kudzakhala wamkulu, Ismaeli kudzakhala wang'ono, Isaki kudzakhala wamkulu, Manase kudzakhala wang'ono, Efereimu kudzakhala wamkulu, Gideoni kudzakhala wamkulu, abale ake kudzakhala ang'ono. Aha, tili madziwa Mulungu. Achina Rubeni kudzakhala ang'ono, Josefe kudzakhala wamkulu. Amene ndiye Mulungu oposa zolankhulidwa. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa ndinu oposa zolankhulidwa. Dziko imanena zawo kuti ana oyamba ndi amene ali motere motere, koma Mulungu mumayang'ana ana opemphera. Ndikupemphera mdzina la Yesu kuti uyu munthandize akhale believer, kuti muyambe naye chapter chatsopano mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.